Ассалаумағалейкум. Біліп жүрген жазыламыз, я лайк басамыз, достар. Сіздер лайк баспай кетесіздер. Я лайк басып қойыңыздар, я. Поиске Яндекс болсын, Google болсын, бір КБ дейсіздер, немесе Первый кредитный бюро деп жазасыздар. Бір КБ.кз басамыз, я. Кез келген сұрақтарыңыз болса, мені осыған звондап біліп алуға болады. Қазақша, орысша. Немесе әлеуметтік желілерінде сұрақ қоюға болады. Мен бір бассаңыз болды. Так, бүгін біз білетініміз сізді өзіңізді банктер, быстрый деньгидің компаниялар сіздер қалай көретінін көреміз, иә. Так, ол үшін мына жерге басамыз. Физлица басамыз. Иә, тіркелу керек сіздер міндетті түрде. Физлица басамыз. Так, персональный кредитный рейтингке басамыз. Так, бұл сіздің оценка, яғни сіз қаншалықты кредит жаба аласыз, я банктер сіздерді осылай көреді. Я кредиторлар сіздерді осылай көреді. Так, не керек, үйің керек. Баланс керек, мен үйді бірі тегін алдым. Бұл қызметпен сіз өзіңіздің шансыңызды біле аласыз. Увидеть себе глазами банктің көзімен көруге болады. Характеристикаңызды көруге болады. Кредитная история. Басайық, получить ПКР. Так, мына менің приложениеден тегін алуға болады мені. Өзім түсініп аларсыздар, чуть дұрыс түсінбедім. Мына персональ неден тұрады бана. Информация про просрочкам дейді. Положительный кредитный история. Зависимость дейді. Так. Қазақстан Республикасының 2-1 статья 21-ші сұрағы бойынша тегін алуға болады дейді. Тегін. Егер келіспесеңіз, онда осы почтаға жаза аласыздар. Немесе звондауға болады.